Selamat hari Minggu madi kita saluhna. Goar minggu ta sadarion ima minggu reminiscere lapatanda sa ingot ma akadenggan ni basam dohot topik marguru tulomo ni rohani debata. Mare demahita san buka dia nomor 27 ayat sada rodi ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dot goarni to di perbadia na tumapalangi dot tanoon. Amen. Sa ingot ma ali Jehovah akka dengan di basam dot asini roham aisen narubi do akai asa una marsorak-surak akka musukku midau ale debataku maraposan tuho doau seunang pailau. Haleluya. Maratang yang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang para siroha na sumurong na madok mauliate mahami tuho siyan nasa rohanami ala di leon ho anak muna sasada itu hamatian humokop pami asa unang mago na porsea di ibana alay asa hanguluan na saliling nileleng na dinasida tatap hami alia manami di bagasan anakmu Yesus Kristus nagabe habadiaon dot hati gora di hami. Sesa madosa nami saluhut ala ni pilihan na sudenggan na pinilehon nai humokop pami. Saya paeleng mapinggol mo tutang yang nami jalasi maroham di hami marite-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari deh san buka dia nomor 736 ayat sada. Oh
Kangion mapatik ni debata ni mingguta sadarion, imasian patik parjolo satu paupaton. Patik parjolo, audo Jahoba debatam, ina debatata, dan jadi marakup aku bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi kanaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang ahan na di Banua Gijang, doho na di Banua Tongaon, rodi na di Bagasan Ai, na di Toru ni Tano, yang gotong gabe si Sobaon, manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yang gosoture dalanna, ay hona uhumna dosogot akan na marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinonom ari maulahamu nasa si ulaumu. Alay anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jahoba debatandoi. Dang jadi humangula anggo di nasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahamu, rodi isin di hutan halak pinamangebati hutam. Ay dinonom ari do di toppa debata, langit do, tano do, laut do, nasa isina. Dungi maradiat do ibana dari papituhoni, dibahingi do bahina di pasu-pasu debata Jahoba ari padadianan nai jala di parbadiai. Atong ramangi do gogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon nao bartu patikmi. Amen. Mari dihitasan buka di nomor 180 sada, ayat sada, rode ayat 2. Tato poti madosata, todo pani debata, maratang yang mahita. Alia manami jala debata nami na di Banua Gijang, pargogo na sohatu dosan, pardengkan basa doho, jala rodi saleleng-leleng na do asi ni roham. Say marpamati maroham di hajahaton nami, jala say unang be ingot-ingot akadosa nami, ay jod do hami mardosa marado poko, jala jod do husungguli hami rimasmu, marhite siyan pangawalasyon nami di hatam. Ali Tuhan Jahoba, say unang paingot-ingot pangawalasyon nami, unang alang asi ni roham, say rupi mahami, ho ali Tuhan debata hataon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosata. Adong do dihita situani malim nasongoni nahudul risya muniha bangsa hatongamon di Banua Gijang. Ibahani tarabahin ibana do panguluhon rodi ujungna akada sadok ro tu debata marhite-hite ibana. Namangulu do ibana toktong asa ditangyakpon nasida. Hasangapon mari debata na di Gijang. Amin. Mari dehitasan buku dia nomor 310 ayat sada. Tangion matrupuk epistel minggu tasadarion natar surah sian Pilipitolu mamukan sian ayat 10 itu rodi ayat 20 sada tajahama secara responsoria. Rab siti ruahu mahamu alea kadongan jala pamanatahamu ma akan namar parange songok kami siti ruan muna. Hamagoa do ujung nasida butuhan nasida do di pardebata sihaila honon do di hasangapon akan ditanoon di parohahon. Paubon na do dagita na leaon gabedos son daging na nasangapi kobar tuhagogon nai ay terpatut duksa do saluhukna tu ibana. Imasana martua makana tumangihon hatani debata jalan na peopsa. Amen. Mari dehitasan buku de nomor 266 ayat sada dot ayat titu. Oh
porsiaw tay songo na jak nga to sa porsiaw sa dok portibion rap mahita madok aw porsia di bata Jehovah iro ama parguguna suatu dusan na tumapalangi do tano aw porsia di Jesus Kristus ana di bata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabigabian sa to di porbadia andorak suhabubuhan iro tuhata na tuman na bernit di panghuman ni Silatus na matiterpajal lo ibana di hao pinarsilang na tuwa-tuwa ni torudong di tanong na mula maulo dari patulungan na manay tu surgo lahudo tu siya muniday bata Jehovah na manay paragugo na suatu dosani isimay bana pangulaksuot tu tanoon manguhumi hala na manguludo na mati aw porsia dito di porbadia jaladong sada uriya na badia uriya topan ni hala Kristen ak na badia do dia sisahan di dosa do dia tain na madok mula maulus sogo ni alak na mamate do dia ngaluan na sara suda amen. Titing na masa di Huriata di Minggon 10 Maret 2022 na parjolo dadanak na sorang di basa-basa tuata do sada dadanak di keluarga Junu si Hobing inatay boru sinaga sada dadanak bawa na di hari Sabtu 3 Maret 2022 inganan na sida di lapangan tembak Manang Wi Onom paduahon nanang merbagas titik parjolo Naing majalo pas-pasu pabagasuma Norman Prima Andrew Santuri SSI anak niamata ganda Hasanturi tubuni inata situa Reni Risma Boru Pasaribu ruas nia HKB Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Perum Kota Wisata Klaster Florence Blok H4 nomor 57A Manang Wi Walu Dot Orwana Dr. Gigi Sinta Boru Silaban Boru niamata Antoni Silaban Tubuni Inata Nopa IE Tamara Boru Lubat Teruan ruas ni Gereja Masih Injil di Minahasa Resort wilayah Amurang 2 Sian Huta Kawangkoan Bawah Sulawesi Utara Pamasumasuon di Patupa hari Sabtu 26 Maret 2022 di Gereja Masih Injil di Minahasa Resort wilayah Amurang 2 titing paduahon Nang majalo pasu-pasu pabagasun ma Hanan As Wawi Simanulang anak niamata Dasman Simanulang Tubuni Inata Purnama Boru Tagalu ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Masjid Nurul Falah RT 02 RW 03 nomor 04 Pondok Ranggon Manang Wi 2 Dot Orwana Gita Loria Boru Ginting Munte Boru ni Amata John Linur Ginting Munte Tubuni Inata Diana Boru Tarigan ruas ni GKPS Jalan Binjai kilometer 7 Medan Resort Medan Barat Distrik Obat Sian Huta Binjai Medan Pamasembasuan di Patupa hari Kamis 10 Maret 2022 di GKPS Jalan Binjai kilometer 7 Medan Resort Medan Barat titing paduahon nang majalo pas-pasu pabagasun ma Nathanael Pendapotan Manulang ST anak niamata Jaumar Manulang Tubuni Inata Nurhaida Boru Santuri Nahinan ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Dalang nomor 20 Sia RT 012 RW 05 Kelurahan Munjul Manang Wik Tolu Dot Orana Nopriani Tria Pratui Boru Santuri ST MBA Boru niamata Giarno Tubuni Inata Ngadimah ruas ni HKBP Bandung Resort Bandung Riau Marta Dinata Sian Huta Jalan Cikaso nomor 76 Bandung Pamasumasuon di Patupa hari Sabtu 10 Maret 2022 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul walu WIB napatuluon ruas napida mulai sadarion pida huriado
Joshua Perdamaian Samuel Sitorus, SE, ST, MM, MT, yanakon ni keluarga H Sitorus, SE, MM, inatai Boru Situkir, SE, Manang Wisada, maringanan di perumahan Cibubur Indah 2, Jalan Rawa Bola RT 02, RW 07 nomor Onoplalu, Napa Opaton, ruas Namar Sahid, Tabon Mari Tangyang Ta ka ruas ni Hureta nari bagasan Persahito. Nona JST Siagian Borta Pebolon Manang Wiksada pemulihan di bagas Nasida. Amang D Tambunan Wiksada di Rumah Sakit Harapan Kita. Situa H Siahan Wid 2 Isoman. Nona Situa H Siahan Boru Panjaitan Wid 2 Isoman. Nona RM Siringo-Ringo Dr. Burmanik Wid 2 di RSUD Keramat Jati. Nona Utasuit Boru Purba Wid 2 Isoman. Andrea Silitonga, Wik 3 di Rumah Sakit Karolus. Pritz SP Nababan, Wik 8 Isoman. Nuna J Ambarita Borsihan, Wik 8 di Rumah Sakit Tugu Ibu. Nuna T Manurung Boru Sirait, Manang Opu Jonaro Boru, Wik 10 Sada di Rumah Sakit Budiasi. Nuna C Manurung Boru Siombing, Wik 10 Sada pemulihan di rumah. Dapat 5 ucapan syukur bulanan. Sadarior papumupulian do hita songon ucapan syukur bulanan tapasa masian lasni rohata songon perbui ni hapor syauta. Napa onopon doa pemberangkatan ujian sekolah. Sesuai dengan program pendidikan pemerintah, maka anak-anak kita akan memasuki ujian akhir sekolah. Untuk itu, marilah kita mendoakan anak-anak kita agar dapat mengikuti ujian akhir sekolah dengan baik dan semoga melanjutkan sekolahnya ke jenjang yang lebih tinggi. Napa pituhon pertanyaan week. Hari Selasa 10 Maret 2022 Patupau ni Hureta do pertanyaan week secara 1 week 12 di gereja do live streaming. Dimulai pukul 10 siang WIB. Nama dohoti pertanyaan week ima ruas ni Huria naung divaksinasi. Manang 12 tahun ke atas sampai 70 tahun. Napa waluon. Pelayanan Komisi Kasih bulan Maret 2022. Patupau ni Hureta do kegiatan pelayanan kasih di bulan Maret 2022 ima hari Rabu 10 Maret 2022 pukul 11 WIB di gedung Sekolah Minggu Gloria na pinatupan ni Komisi Kasih ni Hureta na ni uruan ni Baditata godang na 40 kakak ruas ni Huria. Alani situasi pandemi COVID-10 siyon di masa PPKM songon dalat talau memutus mata rantai COVID-10 siya obar tusi pinangiro matu situa wik lapas haton tugan ruas di bagas nabe napasion distrik Walu DKI Jakarta di Patupa distrik Walu DKI Jakarta do pertemuan Dewan Marturia se distrik Walu DKI Jakarta na di Patupa di hari Jumat 10 Maret 2022 maringanan di HKBP Mampang Perapatan berhak dosian Hureta madohoti ulauni napa 10 paberhato situa napesiun. Hari Minggu 20 Maret 2022 di permingguan pukul 10 WIB ima acara paperhaton amang situa Wilson Gultom sian WIB 10 memasuki masa pensiun ala nanggo umur nasida 65 tahun laos papungu pilihan do hitat di tolu hali permingguan duk siduk permingguan ni patepau do acara rabatama di GSM Gloria lantai 1 tu situa aha pasaribu sian WIB pitu do situa WIB Gultom nasian WIB 10 akatiting na mangihut boy mata jahan na adong di warta jemaat songoni ma titing di minggu tasa darion tuat tama na masuk hita Maret dehita san buka dia nomor 425 mamuka sian ayah sada hut papung pilihan sada A dohot sada B. Akhiri ni mata
Dami ni debata na sumurong siyan sa luhu roha. Ima mangaramoti. Aka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Hurian itu hatta di minggu ta sadarion ima minggu namargoar reminiscere sengot ma aka dengan dibasam. Las dipadomu tu topik marguru tulomoni rohani debata. Alani tatangiho ma hatani debata nagabe berita nauli dihita natar surat di sada Musa 15 ayat sada rodionom. Sada Musa 15 ayat sada rodionom. Tapai hutihut hujahahami songonom mahatana. Dung salpu akka jami taudeng Roma hatani Jahoba tu si Abram marhite-hite alatan ninnama. Una komabiar ale Abram au dolo bulobum upam macai balga alai ninna si Abram ma we ale Tuhan Jahoba hamale honom mudiau saya napunu doau si Eliezer na si Damaskus nama si tiap bagassu aku ninin na si Abram di dangadok pinoparmu niloko jalaida anak na sorang di bagasa jabukku nama si tianau dungi Roma hatani Jahoba mandok tibana dang ibana maniakko naruar siap butuhan ibana maniakko dungi ditogi hotuhani ibana ruar tubalian jalaninna watali homma dopat langiti jala bilangi akkabitang molo hay bilang akuak kay dungi didok muse tu ibana songonima pinopar musugot. Jadi porsia masih Abram di Jahoba gabe hati goran na doi dia tong Jahoba di sima sahakna horas madhita saluhukna hobar tu topik ni minggu tanak kaning marguru tulomoni rohani debata marguru tulomoni rohani debata ala reminiscere pardengka basa do debata ido saridok saingok ma dengan dibasa sadar manangdang jujuk duhita na mangulon marguru holat tu pikirata marguru horat tu rohatta dang marguru tu lomoni rohani debata. Jadi adong do sada danak natik kihipas sehat alai dung piga-piga leleng adong masahit di simalolong nai songon nama rara torus simalolong nai babohadon ina tayrupani ba tau ba timadah ay merku pasoboni songoni ninna ibu mamarubat beberapa kali dibawa berobat berulang kali hasilnya gabe mapitung madat danahi gabe buta hita majo membayar korupani seorang yang anak kota hipas sehat tabereng ma poso-poso tiur ni si malolong nei tiba-tiba dibawa berobat betul-betul sangat mengkhawatirkan mulai masa sonari ngabuira menuntut talaki ini mal praktek ini doakan asing alai hati-hati masai ketika terjadi seperti itu holan nama gangguhin nama inatai amat tai bah buhana mau
Ala pikiran di bana lo, ini gimana nih? Bohana apa gudak-gudak konon? Intina anggon susah memahami. Anggo dan aku masa depan nyon hancur nama. Ayah mana bui banon nyon. Ima pikiran amat taido inatai. Ale ternyata berjalan waktu. Danak nama pitungi saat tu sonari tercatat jadi sejarah di Portivion. Ala dia menjadi seorang pengarang lagu yang terkenal. Lebih kurang mah 8.000 holan lagu-lagu gereja. Nah dihasilkan ibana. Dung tenari mana dokter barita ibana gudang maka simpatisan, gudang mahal mengajak imana. Bohado molo tau operasi. Si malolongmi. Dasarnya bisa melihat. Tapi oleh karena sesuatu hal gabe dang boy berfungsi matai. Bohama molo ta periksa jo. Ala ibana mandok dak songoni. Tumagot daudang marnida supaya pendengaran saya tajam. Tumagot daudang marnida asa molo saha tau tubano gijang debatama perjulu nahwida. Anggonak karing bohana mau. Bapak ibunya begitu gelisah bohana mau ala marguru tu pikiran. Aduh, bohana mau. Ima jolmai, bohana mau. Dang lauro hana boha mau dibata. Ketika kita berpikir bohana mau, ale dibata songonom mabainoko. Adong do muse di sada tiki sorang di sada rumah sakit, sada poso-poso bawah. Ketika lahir ternyata tidak punya kaki, tidak punya tangan. Biasa mai di rumah sakit di Paridi ilem matunatai asa gabe manarus manang marhua marupani ilem matunatai di bereng ale hola di bereng natai terus stres do natai. Jangan bukamon hola di bereng dang martangad dang marpat. Karena pikiran gabiah maon. Ini mau jadi apa ini manusianya? Ale berproses marupani. Omma salah satu di partikiat tamangulu de peon natahatayon satu sonari. Omma salah satu pembicara yang sangat terkenal di Portivion. Jalangan sahat Indonesia non mengalian motivasi tu hita hala Indonesia. Ketika dia lahir, ayah non. Ketika halaki amat taido inatai marguru bohana maun do beno tuson songonom maun ale ternyata bagi Tuhan menjadi seorang pribadi yang luar biasa. Dia bisa menjadi seorang bapak yang baik, menjadi suami yang baik, menjadi motivator buat banyak orang. Sorok pakna tangan nabi sorong marlangi na jagoan. Jujur maba awa dong dopat torong do tangga kusobo to marlangi. Hola sere do juru subo to marlangi. Hola gaya betu do, hola masuk itu tenggelam daktari debi. Ibana luar biasa. Alani adong do detama 225 sai ditongos debatamu nahasi aidiho. Sai ditongos debatamu nahase aidiho. Jadi manang dia pena masa berat, sakit, pahit, tapi Tuhan sai ditongos nahase aidiho. Bahasa Indonesia, indah rencanamu Tuhan. Ini rupanya bahasa Indonesia. Tuhan selalu membuat yang indah. Ketika pikiran kita anggokan curma. Alamar guru tu diri tamar guru tu rohata. Tapi ketika kita marguru tu debata, sesuatu yang luar biasa terjadi. Sempat do si Abram. Jadi dang si Abraham do peon. Abram.
Dukpe gabe figur orang percaya ibana di bata gabe Abraham. Jadi on posisinya Abram. Alani juri bata di bana. Balgado pasu-pasu jalomo. Inda de bata do tibana. Alai merespon di bana dia ayat 2. Alai nasi Abram. Oh, ali tu hajjahuba. Leo nemu dia. Itu bahasa frustrasi. Balgaru pasu-pasu jalomo. Ulu bulu ni. Haruna bu nemu dia. Puno dua. Ngai jalo imana be si Eliezer nama gabe panean di keluargaku. Eliezer ini ada seorang anak yang dia besarkan di rumahnya. Hatta kasarna anak ni pangurupi don. Alai dididik dibesarkan gabe orang kepercayaan. Alani on nama si Eliezer on nama imala marguru tu pikiranna. Nangarong daboy patupam ni debata. Ngapunuang. Dapaling generasi berikutnya on nama anak ni pangurupi on nama wariskan sudi akan narong di mulukku. Itulah memang salah satu sikap ketika marguru tu dirita. Jadi hamu manami nanami sadar atau tidak, jotat do hitom memang membatasi kuasa Tuhan. Hitaru membatasi kuasa di debata sahat tu hita. Tengok mata parwaho ma tiki dia mai. Hitaru jut membatasi berkat Tuhan itu sampai kepada kita. Salah satu contoh, dia memang anggo hami sonon nama. Kita batasi berkat Tuhan anggo hami sonon nama. Hiama mulak perjakarta tuhu tak. Biasa marupani marnonangi mak. Lama tu jabun ini ibu tahu nak tersongli marupani. Ayo horas itu, ayo horas. Angge dia akaberi sikola. Inna matai tuitonon. Ahim itu. Nggak dia akaberi sikola. Sikola dia hatai ho. Si dia benok kepek tu si. Dia batasi kuasa Tuhan bekerja dalam keluarganya. Si dia benok tu si. Ala dong masa ada kesaksian ni ina na babalu. Ay hiba do hida ba. Ay bo apa hiba na. Haro gudang do sipanamu itinggal hon amat tanah julu ati ina. Ayah hai tinggal hon amatta. Utang do, oi ubat ni na marasahiti mana? Utang do tinggal hon. Ay wari ko pa sikolah hon na dana hon ni sarjana sudi. Imana ba pasu-pasu ni Tuhan ni. Danga dong ulokku setabi. Holan namar pinahan do. Pinahakku pepiga mah. 2 do, tolu. Ale boto hauro. Asal marana ma pinahaki 12, 12, terus songoni. Danga dong karijoku sorong utang duit tinggal hona mata. Ayah karijoku sorong. Ale namar pinahan iyaw. Asal marana ma 12, 13 bayi mah terus. Jala saya anak nenga pardita. Saya buruna ngaguru. Jala nenek taima muse. Ay butamang do. Buhape hulian si panganon ni pinahanon tung pitamina hape pinay tuson. Ang kosonari hulanda 2 nama. Dakka bidu bisitulu. Alania. Karena memang Tuhan mangalian nahasiai ditikina. Si ibu itu sangat membutuhkan berkat Tuhan. Maka Tuhan memberikan dengan cara maranaki pinahandai. Ale ketika dia tidak lagi membutuhkan biaya yang besar, anak nain nama mangaliani, anak dipinahani PGB 2 tu songoni nama cukup tu ibana. Songoni ma cara ni debata, asa marguru hita tu ibana, dada marguru hita tu pikirata. Itu adalah ancaman
Itu adalah bahaya. Tabaya ko mamolo tabatasi huasung di debata. Bahaya do itu kita. Syado musea dong sada pangeran lau marburu tutobak. Jadi luar biasa do pangeran non. Adong sada burung Raja Wali yang sudah betul-betul terlatih. Jadi itu dia pangeran non lau itu tersonggok do sonai Raja Wali. Sada tiki marburu mai mana? Adong ma pasukanna rombonganna dohok ma Raja Wali tu hutan. Duk piga-piga leleng mawas mai mana? Adi jute sibain na tu parangan nai pasukan nai. Tapi ternyata habis. Waduh udah habis. Jadi hepok ma pangerangan naon mangalului manang dia madong ai hutani. Ibu ma. Ala niwasna neng minum ma pangeranon. Ale Roma Raja Wali itu matangan nai indah. Itu ragima. Alay mekelo pangerani. Marmiami doho. Ngambawa sawinna. Ijalo muse dinum. Alay law yang inum patok muse tangan na ragi. Ay merga iga ngahudok kumbawa sawaning minum mau tarkonado pe merga gatina. Asal lang diminum patok. Asal lang diminum merga doho ngahudok kon muruk ma pangerani. Ibu ma pistolay itebak ko mati. Apa butuh hamudu sa sitong na buasa diganggu pangerani na minumi karena air itu sebenarnya beracun. Aso nang mati do pangerani sehingga Raja Walinya yang sudah terlatih itu mengganggunya. Aso nang diminum dia bermaksud menyelamatkan. Alai di pangerani mengganggu do Raja Wali. Songoni itu hita jut. Persoalan ini taetong do mengganggu keasikan kita. Masalah-masalah yang kita hadapi taetong di manigai manusai. Alamar guru ti kita. Tapi tanpa kita sadari itu adalah cara Tuhan menempa kita. Di hari-hari nasalpu hudok ke tuhita secara khusus tuh ke ibu-ibu. Songoni memang borak nih situasi kopito martaut-tahun. Alai sadar dulu kita di balik ini betapa disiplinnya kita. Yakin daw tabbadu disiplita dung coviton. Alani dakkolan virus nai taw habiari kita takuti. Tapi ada berkat yang luar biasa kita menjadi disiplin. Kalau lawan nak tatuluan hata pemulak. Pakai maskermu. Gudang akanulak kana dinggan. Di situasi yang menurut kita sangat pelik, sangat mengancam, sangat berbahaya. Alai syadito ngos dewata munahasya diho. Tabering ma ahadu na pinatupan di dewata tu si Abraham. Mana boy beno mutua wali Tuhan punu doau. Alai di dewata ma diturpuk ton. Ayat 5. Dungi di togi hot Tuhani iban naruar tu balian jalaninna. Wa tailihum ma dopak langiti jala bilangi akabitang molo habilang koakai dungi didok musitibana songonima pinoparmo. Ketika Abram marguru tu dirina ayah mana boy beno mutuau punu duau anak dihalakan nama nagabe manoruson generasiku. Tapi rencana Tuhan yang begitu indah, bereng mado pak langitan, etong majo, habilang ako doi, songonima sugut pinoparmo. Songonima nang hita saluhna manami dan juga anak-anak kami, ada banyak persoalan diperhadapkan kepada kita. Alai unak kamu babiar, audo lobum inna dibata dia ya sadai. Tuhanlah jaminan kita mengatasi semua persoalan kita asal marguru kita tulomoni rohana margogo mahita martanyang mahita maulia tema Tuhan hupasahat kami Allah disungguli hodo haporsion nami marhite hatam jok dohami Tuhan marguru tu diri nami si batahu batasi hami do huasom holongmu pasu-pasum Allah marguru hami tu diri nami alai nungga di patarida hokko marhiti hatam
pasupasum tu si Abram nasolah rohana nang makilala nang puno ibana ditongos sodo nahasia gabi suha bilangan pinokparna tongos sama Tuhan nahasiai di nguluh nami di keluarga nami di penopper nami be terlumubi di tonga-tonga ni huriam fuhalasok kami do Tuhan nunga di tonga so nahasiai tu sada keluarga ruas ni huriam di basa ko tu nasida sada dandan bawa tu keluarga ni manami junus si hobing inanami boru sinaga pasu-pasu matuhan manami nanami lau pagudang-gudakon dak danahi asa takas nahasia tu dak danahi dia ropamu nagabelas ni roha di natorasna suang-songoni matuhan nunga di tongoso nahasia tu akaya nakommu nalapa jongjokon par rumah tanggonna yanakon nami Norman Prima Andrew Shanturi dohot dokter gigi Sinta Boru Silaban suak songoni yanakon nami Hanan Aswami Simanulang dohot nala oran na Gita Loria Boru Ginting Munte yanakon nami Nathanael Pendapotan Manulang dohot oran na Novriani Tria Pratiwi Boru Syaturi Tuhan asima roham sapala nunga di tongso nagabirokap di nasida manang sadihari manasida majalo pasu-pasu parsari peoni seho mamajuluani setong sematutuak kanahasea asaring kamerdalan ulaun nasidai bansanga di guarmo suang-songo ni dohu pasangat kami tuhuak kadungan nami namarulang tahun ali tuhat ditabahiu umur langsung ni matabay makanahasi atau tong dinasida nang di keluarga namarulang tahun tabay matong nangakalas ni roha asa marsiti las ni roha itu kan gabi buy nasida Maria iya marulupulok mamujiho molo suluk pia kahamaulo di tonga-tonga niya karumah tangga pergugu itu kan lau makamonakon perdingga basa doho suang songoni do nang hu pasahat tami itu hakadongan nami na makarikot to nakanahasiai ima marsite hamamalum niya kaparsahiton na tuho mahu pasahat tami akaruas ni huriang nyonya Jestesia gian boru tapu bolon emang di tabunan situasiahan nyonya situasiahan boru pajaitan nyonya RM Siringoringo dokter boru manik nyonya hutasoit boru puruba Andreas Litonga Fritz Espena baban nyonya Jia berita boru siahan nyonya T manurung boru sirait nyonya C manurung boru si hobbing song ni molo tungarong kanaso hagawrak kami tongos matutual itu kan ubat nahasea natuk pamalupon mananggali kasahit pasu-pasu sudia ketindakan medis nangaka masa-masa istirahat nasida papos rohani kana marsahit nangaka keluarga petuhan leholas ni roha lau patur tetulehon nasida na di bagasan parsahiton ali Tuhan nami dang lupa kami membetuhoa ka yanakon nami SLTA Nomor sugot mendohoti ujian akhir bertahap tu tingkat SMP suang-songoni tu tingkat SD tongos matutuak kanahasiya itu akay nakon nami asa marsiti na hasiya na tinongosmu boy na sida mga lusya kasukut-sukun na binandi guru na di sikola asima roha song-songoni maka program di tonga-tonga ni huriam nalang si patu paun nami ajari kami mengulah nak perhaladom naposom asa sudiak program ibu dengan mardalan gabe nahasiai
di ngulunami rap doho ruas ni huriam jala tau kasangapon hamuliaw nang digwarmo. Atong dosa pangalasyon nami piasi maruhamse sama Tuhan salpu kumay asa tamaha mi di julum mariti Yesus Kristus jalo matang yang nami. Amin. Mari demahita huhut pasahaton piliata. Oh
koma piliata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang, hodo haroron ni saluhut silelo nadinggan, dohot nasa ulibasa na maulutus. Upasangat tami masian na nilehon mi tuhami, pilihan nami tuho. Say jalom may gabiop nutus di jolom, pasu-pasu may jala ramuti. Asahu parasya kami pilihanon, pati bulon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutad dahami, godang ni silalomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banotongaon, songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakko Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Dido pakko Tuhan debatama bohina tuho. Jala diparsarhom damena tutodim. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Ya, silakan kita perlahan amang inang keluar.